Kayo-kayolah surang alun tantu denai maminta usah tuan guru sangko denai hanyo singgah sajo de ado raso dun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangkok tapi jak laman tuan usah lah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punyo orang punyo awak jauh dari dun sana biarlah nda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari de ado raso dun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangkok tapi jak laman tuan usah lah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punyo orang punyo awak jauh dari dun sana bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari